Norok jotono chao tei nukjak kwtui tei kwkhui bai gdaljak kamaranga. Phiya chamani bisingtwi tamo chini sago kaham upaiman abole besirbagno saimanyana phaidi nailaiyano. Kamaranga chakhe chini sorini pusti puron khlaimani sathe sathe chini sorini kwbangma bemar rokno bo katirwo. Kamaranga o vitamin A kisa tongmani bisingtwi phano kwbangma vitamin gwnang pusti rokni slai phano kwbang kok phan tongo. Vitamin C gwnang bwthai rok thaichuk anaros tei angur rokni slai phano kwbang kamaranga phaidi nailaiyano. Kamaranga no bahai khe chakhe chini bagwi kaham. Number 1 kwthwng tei kwkhui rokno chakhe totra kosorwi tongmani kok rok suklaijak. Phiyaba kwbang chakhe juice rok nwngkhe hamya wngwi phano mano. Number 2 blai tei kwkhui gura no chakhe khiu kwpao wngmani tei krimi rok bo hamo. Number 3 kamaranga sogwi mosodeng rok chakhe bo sakno kwchang thanda khlairwo. Number 4 kamaranga chakhe hojom shokti rokno barinani bagwi phanrwo. Number 5 bohok samani kamaranga chakhe upokar tei katimung rok mano. Number 6 bini blai kwlwi rokno tei bwthai rokno chakhe bo roktokoron eba thwi no thamsa khe tonnani bagwi chubao. Number 7 kumun bwthai no chakhe thwi thakgya wngma rokno thaknani samungo chubao. Number 8 bwthai tei blai no twi kutung rugwi bwtwi no nwngkhe bo kwpamani rok hamo. Marai kiching song kumun kamaranga chakhe belai sakni bagwi kaham norok bo chadi. Ang uansugo norok bo chawi yokma manano hwnwi. Norok tongmung no o video no chajakha hinkhe tolao comment khlai di. Marai kiching song norok tongmung no o channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khlai nahadi. Khajani marai kiching song ani o channel belai no kwtal kho norokni support belai no nango. Hambai.